Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinsa sato chia bono botuko mwancho muligerera mbuya muna soko gendera kubwati emiroberi agendeta sembeo y'Ensoko TV ni chingaki gochi gukomanya kuru asemesa yamaiya kuru Ensoko chinsa isato komanya naria ya ainekiwe maiga yani gusanga nabagani bana se studio setu amurikire amange hayundo gusaba gwitonga gwesemire kurende kero chingaki chigembure nyinge hegendete kwanekiwa nigo chujumbe chigandete kubwatu ko kuru ase serikali naboigo ekyombekeri kya Red Cross kwanekiya buna embure nyinge kegendete gutwa mwananchi nabo ukoria ase are igetuno wake bunenchire mo yogo cha kwanekiya buna embure nyinge yegutu terigochi korenta obobe ase ore kurugusi Blessed ondiginagamba nere egekeke okiragonte bingorongo rwagusi anemone county ya Kisii rero mburatera tunyinge kurinde ritukurigoro yatwete enyinge kerobagendete akwene kemiroberio yo kwirenda igo Blessed ondigi na kwamboka ene kibuna mbuya muri mwancho murigeria mese amaya chinsa isato achakirebo. Karibu sana mwancho murigeria kerembure nyinge hegendete konekiwa se chinsemo au nigo bono abamenyi abigaba onchoria na barundia chipigipigi kuru asensemo yebunge nyaribari chache county ya Kisii bagendreire kogokera emirubiri yo kwagachirwa ebibanda ebi abakonyire chinga kechiga gwetanga kuru ase embure nyinge yegendete konekiwa neba nigo baesokire na kuruko bubodia gochia sabarai kogendera n'umurubiri yo kubagachira ebibanda ebyo erinde bichiko bakonya ase emirubiri yabo yabotambe muri kitope twel machini agotomanya mange chinga kichi embure nyinge gendete konekiwa chinsemo IMNC ya Kenya Gotwara tuli challenges bina boniga embure gotuga ntobwati nyana stoko igama eko tokonyara gutara na mwafuri kera lakini nete kera sora okorara tuli nyana embure rakanye kake mwafuri wepipi gitogotaka embure nyinge gotaka embure re nyerere so ntotagete at least astokorara tumagara tumakonyara tumagwasa koimo kichi customer nigo bono higati ya bonchirire na biga Burundi chipigipigi kura stage aime yebunge nyaribari chache besokire na kumwakira mbuye mono omusikejo eri Okengo Nyambane asoko barosere bibanda ebi abakonyere mono kwiga machinga kichiga Okengo Nyambane munambu ya mana asengenja tokonye to twagajire kibanda twaberega ye myaka emenge gweta ni myaka saidi ya 30 lakini ntwana konya mwezi migo gotwagacha kibanda omwezi migo ito Okengo twakoire bakonesi ko sengenjo gwakora yonsi nande gwaora kirio obwanda ni bwa obuya gocha simwanya bantu bono iga ekebande kinga tokonyete asengenjo koyama namangana mange asengenjo kansoro to kansamo none kera customer yote achiri atsangtoramo nense moye kebanda gi Okengo Nyambane kiagachire injere kwagendunya chai etukuiranirio mweshimiwa wa Okengo biya mona asugo toroserie kebanda gekogera ngetokonyete kerimbure gotugusumo basoro mururu kebande gitanganie kekere kuru muino ga se side yana yako bako gokorio twarosere tugune county ni gekende kuru muino ga twarosere tugu no mweshimiwa kuru Okengo chweri Nyambane bono ntukugani gwitu twari kugani tukubena nambia mona sigasi bakorete bono twari gusaba bache bakirigereri naro insi sino ogisarigete babiko moromu gesege korogeru ariyo ga tukutini chipigipichi tenebuya usanga n'Ensoko TV mugasorero nigo baereiro buya banyako bakonyora se bibande byo ase nonyina bo baichanire nigo birebike bitari ko baisana na kuburia barai aho kubwatirana eri ko bakonya comment bibande byo na korose chitaya nabo igo chipara sensemo yo konya ese die bunere gano nyoke ngoto konyate mubero kurugari ya embura ya tutwera gocha gaiga igobono ntokane tinera tosire umuntu mungato sire kibanda rende tomento no ibanda binde kurwabo mube atotoita chipara cheito morocho mogekero mwampi saidi chanda nera matego chimata kurerende na itokonyara rende megongo ntoko buneka twagirembia mona mwikiraiga asoke ngato konyeta gatuikeri twali kibande kengeta kire kumuro nyamu bwate muntu ndi wense bwata bokonyi atokonye kibande kementwa keigano guchumuina liga none chipara muna mwaru kurwa umuroche igeme gongo ntoyo
mokonyori bagariendo mwana siasa mwaba kwana batoroserie pale ibieiga ende pale roka ne bieiga tari asobobe kebande ke mwakirigere okengera ntu mwagete mbuya mona atorosereti lakini onde na roraga niko beko koboko dibaganto bwatari nene no ko muri runsa mwisa koligere bieiga neta kire ko mun county na mwansimbu na oyobete kipanda gari ni yakunyara abaja ujatu bugita kiantu watchade jifeka tu gaba na bakono ni chibo tuko go ka ministry jiri abro ngari ba famiyoro iba muraba wedo chiasi ni jubra tayo ba famiyoro ba ataki ba bo chibes so muchi muri inchere yo moto kipanda kimo sedi ya ronya bito ne sedi ya nyabutaka ye muwe gitayo ra tise ko na mu kipanda kimo kero sikero kan ko kipanda kia abantu ba satisfied chingaki chicho nigo baborire muskejo erio kengo nyambane kuba ikange na bigo kwene kinga chipambu kube kuchiras chipara eri gutanga imibasukana kwene kiwa chingaki chiga chembra andogenda no moyo yoyo teba nindu tweka konto nyachaiga iga okonye na abantu beto chingongonye chiense na baro babo batokoga ni go konyo na baro bakonye na nengo ganitore kwato ikanga ege twakwamagania ito nebirengereri byeto byonsi kwabimanya ende kwatokorera yonsi bono toko gusabanga otobekere insa asari amaraba otobekere igoto cemetery egere nari tokonyugo sibia ntori eguchi chinda amaguru niko twatebire ng'ambi ya mono sana asugo twagachera naande karibu kwara tutarira kuripoteria Ensoko TV kurase bunge nyariba richache county ya Kisii Chepethuel Machin tukusikabusio mwancho murigereria amujumbe bwense mu bunge abonchari Mheshimiwa Charles Nchoke niko bona esokire na kutume ngora ya senchira bene gusaje asechia mate chiri chia siria bamu abo kubwatakana nimbure nyinge eyo gandrete kwa nikiwa sechinsemo asaruro kuboria guchia serikali nsi ya Kenya kubeka emiroberio yo kweneki abuna ekegancha nkubeko kerensemo kyo guchi kweneki embasokano bune yiga yabananchi bagosiria amagima abo kubwatakana nimbure nyinge mbachikunyara koba bagokonyeka. Good afternoon, viewers and listeners. These are very unusual times. We're having heavy rains that we are not used to all over the country. It's causing a lot of problems. It's causing a lot of havoc that we are not prepared for. Our preparedness in this country is a little poor. You can see what's happening in major cities in Nairobi, for example, where the rains and the floods are very aggressive to the point that they are causing a lot of damage to property, to lives, and even to businesses. So we're praying and urging the government that we up our game in preparedness of this kind of events or happenings. Because after 60 years of independence, we should be able to prepare better so that no life is lost, no property is damaged because of rain or adverse weather, like it happens in other countries. So we are advanced, we are developed, those are things we ought to be doing. Anyway, now that we are where we are, we're going to urge the government to take very urgent steps, all levels of government. They have all this disaster preparedness in all levels of government, both national and the county government. Advise people, educate people, and most importantly, take measures that are going to mitigate the adverse effects of the floods that we're experiencing all over the country. Thank you. Maybe do you think it's a time we declare a national disaster? Probably we could. I am hearing like here in Bonchari some kids can't go to school. I can't remember the last time kids could not go to school because of rains, but it's happening now. Probably it's happened the last 1 week or the last 3 days. We probably need to give it another 2 days, provided that we're not losing lives, so that it can be decreed as a national disaster, and the necessary measures be taken to alleviate the suffering of the victims of these floods. Tuska wasio mwanchomo rigereria ekiombekeri kurwania hamaruo yogotindia na mario gari atanje irikiana kada ikubwatiraga na serikali ya county ya Kisii ni goritkoria rero kenekia muroberio bomwerio ukubwata ko boseme guchia saba na inchi igoro ya mario gayo hase chi ward chance ya 45 ase litkoria rero baene kyo boseme obo hase e ward ebunge abonchari neri ya nyaribari chacha ase basanga na bana inchi muroberio yo ni gora wana babisa kurwa se kiombeke kana kada mukonyu mu governor county ya Kisii Elijah Obebo na babwatani kurwa se serikali muri kitu Cliforenge utomanya senche ubikero.
Nimiroberio yokuru basemia guchia asamenyi be county ya Kisii eyirira matukane na bono yekero mwelio amadawa ya kulevya yarembera mangana ama abo ase serikali ya county ya Kisii yabwatirantene kiombe gyokurwania obongi obonia nobotumikibwa mariogo yogotindia na kada yokobakwanira abamenyi b'eki wadi chance 45 iguru yechinchira chindonge yogokeania obotindu anakigimasa abasae abo ase sabali yubono yerereta ase wadi abogyakumu imensemo yebunge ya Bonchari eri abo baracho ensemo yebunge ya Nyaribali chache kiasi kwamba anki na ankiende nduju gutoregesa gukia kia abantu barabaya bagukoroka marieta gete ya mini ngabona abana bake basoide ase kenyugukeria basoide sa marioga iyo kitabu cha kodireki ya sari na kada inafanya kazi inaitwa kuhamasisha umma ili watu waache kunywa pombe, kutumia vileo, ili waache kutumia bangi. Katika utafiti uliofanywa 2022 research humu Kenya mzima inasema kwamba after Western Kenya, Nyanza province ndio number 2 kwa wale watu ambao wanatumia pombe na chang'aa. Emesangerekane iyo yaraitwe n'omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Elijah Bebo amana abana siasa bande be serikali eyo nigo yaroche abamenya bange kogokera banyorero bosemia bwa bene nari kurali bageri kureneria omwezi migwito Simbarati ngambu ya monaso gotora igere basomia abantu baito bamanye igoro yokunywa marunga n'amabe na drug abuse niga baraye boberetire bagereria bene obatebia abananchi igoro ya magendero ao ya serikali ya county ya Kisii yekiranire insi y'oburayi bwayo mugabana Paul Simbarati mutage tumugabana ndeko kwena ne basa mutage tagendere abantu bandire kunywa mabere baisi agendere mutu kabisa alete bila kitabira mechipara agendere liyoka arosine kitali amaji mwate bali mirwa mutage tagendere kule mama chasa balenga mutage ngaba nagendere mutu county yetu taikogenderera onye gavana takokora emirimo ne president ya Kenya ase ngincha abantu bali babera mang'aini baunganire ne serikali njira teyora arame serikali nande nere ebwate ekiage and I want to thank him ekiagara okonyira abana ba CBC abana bataringe kogenda skuru rero bakumye ko skuru bakikonyora amabere ande wekatokoe ekiagera mbiri gwakori nabono ngotori chipasa muna abana bechi skuru ngotokonyore ngokonyore mechi metaka mangana amande bano tokoira ningambi yamono tokonya rero yukagendera ngokonya na gotebia enabo nigo abarayi bali bakuyamirira serikali baragire byara asogotema kumusa emeroberio ya magendero magega gwetera ase chisegi chiakera lituko. Don't make political mistakes. Igesiomba okwere igesiomba ukegarakia beraragi enyasi niga abamenyi be county ya Kisii bali banyoreteri bagali gwikirana ase mesangerekana iyo bagokereta obasemi obwo gukurwania amariogo yogotindia abo asabate betabuna nere buya gwetanga kurwasa obotindu eri gotoria egesaku n'obugambi gwikabo giteru tubune ko basemi buno obo gose semina buneye igoya igotware kwenye igwa ase TV kuru mujo na road lakini nogokumia sana ase gento bune ketware ko ase TV kyare turubaka seita nare koirane limbu yamono ase emirobeli yemia twase emigo kyagara abana baito baengeire gore byobo na ubwagarire abasa abange basalikire nemechi yaito yasalikire ono nigo yategera sabamenyi bonsi kubwatyo bosemi bubairwe elikokeania amangane y'obwengi bw'amarwa bagochimbwa cy'obotindu ase gati y'abasae nkuripotera Nsoko TV kurobogia kumu ensemo y'ebunge ya Bonchari county ya Kisii eretariane Wycliffe Arenge Memono murikito Wycliffe Arenge tokosuka bosio mwancho murigari abaibori nigo bono baburiwe kubasira na kubakoboka abana babo ase chiseminsio muruberio umuye wa masomo OCBE kwa Nsoko TV kurasomo chubo songo John Motio oyoro morokya weskuru ya secondary ya St Vincent obwari nigo bona tebiro buyambro raso murubiriga umuye wa masomo na igo ukonya nkororo kwa borokiwa konyara ugosirwa busekwegwa okoboko kurwasa abaibori iga John Motio igare omwalimu weskuru kulukunga St Vincent omwari secondary school egotoka Kisii South sub county lero iga ntaite gotumeka ide kachinke sana koerera igoro yo muroberio yo kulukunga CBE yani competence based education igo yale kulukwa
CBC lakini bono iga tokonyeroka nga CBE so abaiboli baito ntetu tokwaneke gusi toigwanane competence based education inesemi that's a system lakini imeyaye bono igo tobwate CBC competence based curriculum yani omochoko ori tokobwatia ende tonyare gosomia abana baino ntobwate imeya binte bibere nakwanire ntobwate ntokora ngachi pathways yani chinsemo isato chinchera isato echire omwano oli ole sukuru abwenete kobwatia gosa achore yemo yabo na gatima abo anyale gochore emiremero eyara nyale gokora echikomokonya pathway ntangani igekorokunga arts and sports abana baria banchete ebintu korokanga michezo ya kuigiza drama yani bakora gosekia abantu imabwo sports abana bari banchitamba minyoko mato mwana bako nyanga tama esabu yamo bachete bunanje yamba chete lakini akote kentoki anje tamba minyoko abuno omwana yagotoka pathway ya kabere nerie korokunga social science ne yabana baria okonyora ng'ere gose iganchete amang'ana ekanisa iganchete amang'ana yesharia yani richiko yani abana bali bochiko bachiloya abana bali bochiko babasasiroti abana batete koba abapasta abuno tokonyete tokorokanga ki social science enchera ya gatatu nerie korokunga STEM bono eyene yabana bali chinjinia abuno tokonyora emeremo muna physics tonyora emeremo muna chemistry abana bali bochiko babanyagitari ne chinjinia bona abaiboli baito nale ko basabaiga ali eso omwana warangireti gugochi etamu yobo tutukanumboro haro no nkoru ase sukuru nkoru ntogendete kobeka ebintu buya igo omwana otabasa kotenga kinga mami dadi ntorigo somigu ya abana ababaso eto mwako oyo na butoro ngachi pioneer abana abatangani igo kende gionse kero gechaka nke bwato bututukanu buaye lakini nche na anchire CBE ye asengencho igebegeta abana kulingana nebigwango byabo bali bono igo ntoita abalimu ntoita abana ntoita serikali yaito negenderete nemipango yaye nande bono igo na yaikireiga come next term I'm telling you abana bino konyorenga basoire pipe engi ya kabisa ya CBE bache kokonyeka igo moisopi ngenda na usaba serikali yaito ebitabu mbiyamo nomba genderete kolenta lakini mbira acha byonsi buna bono iga ebitabu bya theater ali stokonyora arts and sports mbira ikasukuru nyinge serikali tokonye ebitabu ntuntonga ngaine korosi abana ko banga esibarangeri tiko chipati wechiabo elinde banyalo kora gentoki banyale kokonyeka igo tigatokora gentoki abaiboli ali aso mwana warangeri tiko ne serikali. Don't advise that child otherwise. Motiga kolekeria rangeretiwe elinde asekokonye kaso mabwaye wa mutu. Na sense moyende muraiwe makia Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka niga mochirie muraiwe nse William Ruto ne serikali yae aso utabeka emiroberio eremia yagokonya ensi ya Kenya gukinia obwamate ne chinse chinde cheisco asebona atebire ensi ya Kenya nigo yabeire kegusiria basani kubwatekana ne emiroberio ya serikali ya Robon. That I was here with Honorable Eugene Wamalwa 2 or 3 years ago, and before we went on a tour of Meru, we had also this encounter. These failures have transformed Kenya into a pariah state, one that contributes to instability in East Africa and undermines its own citizens at home and abroad. Indeed, as we speak, I think William Ruto is handing over the chairmanship of East African Community Summit. And as he does so, he has performed poorly. During his tenure as a chair of the summit, we have seen that even countries of the region did not have enough confidence even to pay up their contributions. One of our members today in Tuareg is Honorable Kanini Kega, a member of Yala. He can, I think, put a few suggestions or really comments in that. Nsemo yo kwamiria serikali bakorogo no muraiwe kiama ya DCP Rigathi Gachagua nigatia baraibande nigo bane kietaro abo ase county ya Meru ase bagenderere kumoche serikali aso gutaikirania magendero no bokoreri buya nigo bagenderere kuboria abana inchi kurwa senseme yo wesokia sobonge
eriko chikobasira aseganga yabo yokoriga koroisia serikali asoba chorio banne bori bosio mwaka wocha. Soko ya Ulaya tuongee na wao waregeshe miraa kuwa a legal product ya nchi ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema tuangalie mbele tutafute soko ya miraa? Basi, lakini hii itaonyesha, kwa sababu Ruto alisema hii miraa ni dawa. Ati ukitumia wewe unashindwa na bibi. Ati ukikula miraa, ukikula miraa mambo yako kwisha. Hiyo ni kweli? Ni urongo si urongo? Sisi tuko na shida hapa ya miraa. Wewe Soprano, ongea na Ruto na watoto wake wawachane na biashara ya miraa. Wawachie wa Meru. Ruto na watoto yake wameingilia miraa, ndio tumepata shida. Hapa Tigania, hapa Igembe North, wakora kutoka Isiolo na Samburu wanapiga wa Meru. Wewe panga askari Soprano wakuja hapa walinde wa Meru. Pana kuja kuletea sisi maneno hapa tia fire si fire. Hiyo ni fire gani na wa Meru wanapigwa hapa? Ni bure si bure? Alituambia kwamba wale vijana ambao watapatiwa pesa hii ya nyota watakuwa 820. Lakini tuko na taarifa kutoka kwa hao watu wanaitwa National Intelligence Service. Ile mpango Ruto amepanga. Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara. Hawa National Intelligence Service, NIS, wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo, YK92. Kama tukipata mamlaka, tutahakikisha kwamba kwanza Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na Kibaki, ndio miraa inasafirishwa moja kwa moja hadi Somalia, Eritrea, Djibouti na kule kwingine. Lakini hawa hawana namna. Watu ya Maua tumefika ziara ya siku 3 kaunti ya Meru kutangaza rasmi safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani, aondoke kabisa, ameharibu Kenya. Harambe! Toska bosio mwancho morigeria amabiso manene ase wizara bochano Mary Muthoni nigaruro kuboria gocha sabara yabasubati abara sobora yasebonega kweneke bunanko babare kiorokererie kia gocha ase abara ibande ose gocha sabasubati bande nakobakonya gwekine na barabu ase bisako au aniga kwenekiwa kera basubati bairo berete gochi gochengera erituko lya basubati ense engima abo ankyo. And a truthful message shared at the right time can stop fear, stop stigma, stop harm. Communication can save lives. When we tell our mothers, our sisters, and we talk about children immunization, vaccination, and we tell the truth, it will save lives. And that is why your PR or your work in PR matters very much. You are not just storytellers, you are nation builders. So don't just tag yourselves as storytellers, but you can shape the conversations of a whole village by saying the truth. And making sure that the conversations that are happening up here are also cascading down to the bottom of the pyramid. So when a mother in Kisii chooses antenatal care, let's say, and because the information was clear and respectful, that is communication. When a young girl in Garissa learns that her dreams are valid because she had a story that included her, that is communication. When a survivor of gender-based violence finds courage to speak because the narrative shifted from shame to support, that is communication. Your words can open doors, but still they can close them. You, ladies in PR, your platforms can elevate voices or erase them forever. Your storytelling can unite Kenyans
or divide us. So tonight, I want to challenge you guys. I want to challenge you. Tell the story with courage. Tell the story that protects dignity. Tell the story that makes the room at the table for those who have always stood outside the door. Toska basio mwancho murigeria haba bwatani be sector wa Cheno se county Kajiado niko baesokire na kuboria serikali ya county yo kubeka emeroberio yo gwikirania ukoigwano kuba begitese umwaka bw'ikiri bubere 2024 yo kwenekia bunanko bakineria bare engere yabo kero bagendete kwenekia obokoreri bwabo. Been given letters of promotions the year 2023 and up to date they have not been effected in their payslips. Another issue is about our cohort 2025. Kajiado County has done a good job employing several cadres in 2025 April, and up to date you'll find that others have not received any salary for the last 10 months from April last year up to date. Kajiado County government has not been remitting despite deducting from the payslips of our members and all healthcare workers in this county. Another thing is on the issue of pension, because it's not also been remitted. When you try to check on their statement, our members are complaining to get many gaps. Mwancho murigeria nara yokuru asemese mayakuru ensoko chinsa isato miyamona sogo sangana intwe okugandiro botukobia no burigerio byabemero birigendeta asembeo yensoko TV asiribaga ria ya Brian Achaka na Felistas Kabendi abanko nyakone kya marugini chibi chango chara senchirengia chenkuru kwa Clinton Ondigi tomera na asembeo nyasaye kawanje. Thank you.